wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبكم في الدارين، آمين. بيان فضيلة النية. قال الله تعالى: ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. والمراد بتلك الإرادة هي النية. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah berfirman dalam Al-Quran untuk umat Islam, terutama pemimpin-pemimpin Islam. Hai umat-umat Islam, janganlah engkau berpisah, janganlah engkau berjauh daripada hamba-hamba Allah yang kerjanya ilmu dan ibadah siang dan malam dengan niat semata-mata karena Allah Ta'ala jua adanya. Jelas lah? Jelas lah? Jelas lah sudah? Kita tidak boleh mendekati orang yang tidak ahli ilmu dan ibadah siang malam. Haram mendekatkan diri kepada siapa pun yang tidak berilmu dan beribadah siang dan malam. Wajib kita berteman dengan orang yang berilmu, beribadah pagi dan sore, artinya siang dan malam. Tapi walaupun berilmu, beribadah siang malam, pagi sore, niatnya harus diperhatikan. Lillahi ta'ala. Kalau ada orang yang begitu, pertama alim, dua abid, tiga mukhlis, maka kita disuruh serantang seruntung dengan orang itu. Jangan menjauh dari orang itu. Nah, itu. Karena orang terbagi kepada ringkasnya dua. Ada yang begitu, ada yang tidak begitu. Kita disuruh berteman dengan orang yang begitu tadi, jangan dengan orang yang bukan begitu. Kalau disebut ghadat wal asyi, artinya istiqamah. Nuntut ilmunya istiqamah, arti istiqamah rutin. Kan? Ibadahnya rutin, niatnya lillahi ta'ala. Bukan karena surga, bukan takut neraka, apalagi dunia. Siapa orangnya? Tidak tahu. Kulawarga kah? Urang harat kah? Pokoknya turunan siapakah? Apabilanya tiga ini ada di badannya, satu ilmu, dua ibadah, tiga ikhlas, kita harus berkawan dengan dia siang malam. Insya Allah, narkoba kah, apakah, kita akan terhindar. Jadi ini salah satu daripada benteng untuk keselamatan kita. Dari sini sampai seterusnya adalah menjaga teman siang dan malam. Paham kan? Dan ayat ini jelas pula bahwa di mana adanya Rasulullah SAW, ayat ini menjelaskan bahwa Rasulullah itu berada di golongan orang-orang yang ahli ilmu, ibadah yang ikhlas. Di situ ada Rasulullah. Cuma Rasulullah udah pindah alam. Jadi kalau orang belum masuk ke alam sana, dia tidak melihat akan Rasulullah itu ada. Kalau orang udah pindah ke alam situ, walaupun masih badannya di alam sini, tapi ruhnya udah masuk ke alam arwah, dia akan melihat Rasulullah itu ada. Nah, begitulah. Nah, begitulah. Nah, jadi kita udah jelas bahwa Rasulullah itu adanya di orang-orang yang ahli ilmu, ibadah, ikhlas. Sebab Allah melarang Rasulullah, la tatrud, jangan berjauh. Artinya tetap di situ. Siapa, di mana? Yaitu di alladzina yad'una, Alladziina ya'buduuna rabbahum bil ghadati wal 'asyiyyi yuriduna wajhah. Hubungan yang dibicarakan di sini adalah yuriduna wajhah. Artinya, ilmu dan ibadah didasari semata-mata kompasnya itu adalah menuju kepada Allah. Jangan kompas ini berubah. Asal menuju ke Allah, melihat surga, ya surga. Melihat neraka, takut dengan neraka. Ini kompas sudah berubah. Nah, kita kompas kita ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. Ya Allah, Engkau sajalah yang saya maksud, ridho Engkau lah yang saya tuntut. Lain dari itu tidak saya perhatikan. Paham? Kalau doa iftitah salat bagaimana? Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Saya menghadapkan hati saya. Kalau hati menghadap, badan juga ikut. Paham? Disebut badan, di dalamnya ada hati. Ke mana hadapnya? Lilladzi fataras sama. Bagi Zat yang menciptakan tujuh lapis langit dan bumi. Inilah kompas. Nah, di sinilah jiwa kita ini kita jaga. Apa jiwa kita udah berubah? Kalau penyakit jiwa, udah berubah kompas. Udah bukan Allah lagi tujuan. Kalau semua tujuannya Allah, nggak ada lagi yang stres. Dalil, alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah. Ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Tidak ada jalan dua tiga untuk menenangkan pikiran dan perasaan, hanya ingat kepada Allah. Kalau tujuan pada Allah, pasti tenang. Kalau tenang, nggak ada stres. Walau kada bisi duit, tetap senang. Walau kada bisi bini, tetap senang. Walau kada dihormat orang, tetap senang. Walau sakit, tetap senang. Jadi tidak ada jiwa terganggu. Orang yang jiwa terganggu, kompasnya udah lain, sudah berubah kompasnya. Rusak pula kompasnya itu tujuan untuk ke sana. Nah, itu. Nah, ini jadi dipimpin di dalam doa iftitah, wajjahtu wajhiya lilladzi, lilladzi bagi Zat, alladzi fataras samawati wal ard, hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Ditutup lagi, ditutup, wa ma ana minal musyrikin. Saya tidak mau menemankan Allah itu dengan surga. Saya salat karena Allah, bukan salat karena Allah dan surga. Enggak ada dannya, enggak ada. Enggak dicampur-campur. Kalau udu, saya udu karena Allah. Jangan begini, saya udu karena Allah dan supaya hilang panas badan. Enggak ada begitu. Enggak ada dannya itu, enggak ada. Itu namanya wa ma ana minal musyrikin. Kiranya jelas lah. Ada pertanyaan lagi? Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Innamal a'malu binniyat wa likulli imri'in ma nawa. Wa man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih, fa hijratuhu ila Allah wa rasulih. Wa man kanat hijratuhu ila dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha, fa hijratuhu ila ma hajara ilaih." Rasulullah bersabda, hanya saja dibilang sah amal. Amal yang sahih, amal yang betul, amal yang sehat, amal yang benar, itu adalah yang disertai niatnya yang ikhlas. Hah? Niatnya yang ikhlas. Jadi kalau kada ikhlas, amal itu bukan benar. Kalau kada benar, salah. Bukan sehat. Kalau kada sehat, sakit. Nah, itu. Nah, itu. Dan setiap seseorang Allah memberi bukan amalnya. Yang diberi Allah itu niatnya. Paham kah? Yang diberi Allah itu niatnya, bukan amalnya. Tapi tiap-tiap amal dari niat. Yang diberi pahala niatnya. Jadi amal itu tidak kena nilai. Yang ada nilai nawaitunya. Kalau dia itu tetap lillahi ta'ala, maka dia mendapat Allah. Kalau nawaitunya wanita, dia dapat wanita. Nang dibaca sama. Baca Quran sama. Quran jua dibaca. Napa nang dibaca? Yasin. Niatnya karena Allah. Dapat tahu Allah. Maksudnya dapat Allah, dapat ma'rifatullah. Itu dapat ridha Allah. Itu maksudnya. Itu dapat Allah. Bukan Allah itu dipaluknya, bukan. Nah, kalau dapat Allah, dunia itu di tangan siapa? Di tangan Allah. Akhirat di tangan Allah. Kalau Allah ini udah kita pegang, dunia akhirat ada di kita. Nggak ada orang yang lebih besar kekayaannya dan kewibawaannya dari kita. Kalau udah Allah itu udah kita pegang, kita miliki. Cara memiliki Allah hanya ibadah, niatkanlah menuju Allah. Kalau udah dapat Allah, dunia akhirat punya kita semuanya. Subhanallah, kada bisa dibicarakan lagi. Orang pada bingung semua, bingung, bingung semua. Dagang gak ikut, itu gak ikut, tapi ya Allah, sugihnya kayanya. Ya Allah, gembira terus, tenang terus. Kalau saya, ya Allah, pusing terus, katanya tinggi. Katanya tinggi, pusing terus. Gara-gara pusing, ekstasi lagi. Habis ekstasi, cari teman lagi. Temannya laki-laki, pakaian perempuan, gak pinandu, dikira perempuan, padahal laki. Sama-sama main. Nah, ini dokter bisa ke sini main. Main datang aja. Nang orang di diskotik tuh apa? Batandak nang mana? Napa ngarannya itu? Ya, badansa. Lawan bupati, lawan badansa. Ya, bupati kita badansa berdua. Ini gara-gara penyakit jiwa tadi. Karena kompas udah hilang tuh. Wajjahtu wajhiya lilladzi udah nggak ada lagi, udah. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi udah nggak ada lagi. Tepat aturan Allah Ta'ala yang kita baca hari ini, yang dokternya bicarakan masalah ini, tepat. Jadi apa niat itu diberi Allah. Keterangannya untuk jelas, siapa-siapa mengerja ibadah seperti hijrah, ya kan? Guru Usup dari kampung Penyayangan. Penyayangan kan Pasayangan ya? Lamun Pasayangan itu apik, apik. Lawan duit sayang. Apik. Lawan baras sayang. Lamun Penyayangan, masya Allah. Guru Husin Kenderi kawin di mana? Pasayangan. Guru Haji Husin di Pasayangan. Guru Tuha di Pasayangan. Guru Habib Jirin Pasayangan. Guru Saleh di Pasayangan. Guru Muhammad Jen di Pasayangan jua. Guru Abdul Wahab Pasayangan jua. Guru Sunale Pasayangan jua. Guru Usman Tabib Pasayangan jua. Guru Haji Ibad Pasayangan. Guru Rosat bini kedua Pasayangan jua. Guru Rosat kawin lawan urang Pakauman. Bujur-bujur penyayang. Penyayangan lah. Itu ngarannya kampung beruntung. Sarukan pang ke kampung Rahmat Tuhan. Kampung Rahmat Tuhan. Nang ini panyayangan, nini dapat rahmat Tuhan. Kawin, ya Allah, berusul. Aduh, biar kada babaras, asal ada nasi sangu. Kalau barasnya aja sulit, masak pulang. Nah, siapa niat beribadah itu Allah. Nah, itu dari kompasnya. Nah, kalau hijrah, nah itu. Wa rasulih, karena indah tapisah lawan Rasul. Rasul pindah, guru pindah. Karena guru pindah, muridnya nang cinta umpat pindah. Jadi pindah itu karena cinta lawan peguruan dasarnya. Apang guru ja baalih, jadi kita baalih jua. Tetap niatnya saatnya dorongan hatinya nang jadi umpat baalih, sakali guru baalih. Ya kanya guru tetapnya tetap jua. Cuma guru baalih, baalih jua nya. Nah, apa hasilnya? Maka hasil hijrahnya itu, ibadahnya itu dikabulkan Allah. Kalau dia menuju Allah, sampai kepada Allah. Artinya, makrifat kepada Allah, maksudnya Allah itu dimilikinya. Maka dunia dan akhirat tadi ada di kayah inya. Wa inna lana lal akhirata wal ula. Wa inna lana lal akhirata wal ula. Wa inna lana lal akhirata wal ula. Tuba liman arafa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yuzawwiquna ma'rifatah, insyaallah. Walau lahzah. Barang siapa hijrahnya itu karena mengikuti Rasulullah, maka dia dekat dengan Rasulullah. Nah, ini tanda-tandanya. Si A pindah ke satu tempat karena si B, maka dia tidak berkisah kepada si B. Karena niatnya B tadi yang dituju. Tapi kalau niatnya berubah, begitu datang si I, dia berteman dengan si I, melepas si B. Nah, itu kompas sudah berubah. Asalnya tadi nang dituju si A menuju si B, kan B. Datang si C, berubah kepada si C, bakawan lawan C, bapisah lawan si B. Nah, itu namanya kompas berubah. Bukan ila rasulih lagi, ila kawan. Nah, di sini kita mengetahui apa kompas kita sehari-sehari itu berapa kali berubah? Berapa kali berubahnya sehari? Berapa kali berubah kompas semalaman? Apa belum memikirkan masalah kompas bisa berlari-lari itu kemarinya, alih-alih? Ini dua aja, Allah, Rasulullah, itu aja. Lamun mintu pang, aku handak pindah ke Madinah. Pertama, guru pang ada di Madinah. Nang kedua, di Madinah tu ada pacar. Nah, ini namanya ada dan. Karena guru dan. Nah, itu. Kenapa jadi handak berpikir pindah ke Jakarta? Nah, di Pondok Indah. Karena handak menyebarkan agama Islam di Pondok Indah dan apa dannya? Ineke sudah menunggu. Ada dannya ini. Ada dannya ini. Nah, udah kompasnya udah lain. Kompasnya rusak. Rusak lah. Jadi kiranya ini kata-kata diplomat, kiranya masing-masing udah merasa masing-masing udah. Siapa yang satu niat, siapa yang bercampur niat pindah ke Sekumpul. Masing-masing udah tahu diri dan orang pun bisa menilai, ini orang niatnya bercampur, ini orang niatnya berubah dari awal. Tapi namun yang menilai Allah, jadi kita tidak boleh menggaduhi, bahasa Banjarnya. Jangan menggaduhi hal ehwal urang. Urang baubah niat, inya jua nang sakit. Urang tetap niat, inya jua nang untung. Kita hanya memandang urang nang menyan, apa urang memandang kita menyandang. Lebih baik kita mengurus diri kita aja. Apakah diri kita, niat kita itu tetap ataukah niat kita bercampur-campur? Kalau bercampur, taubat daripada campuran supaya ikhlas. Kalau kita tetap ikhlas, kita minta tambah istiqomah sampai ke mati. Jangan sampai berubah. Barang siapa hijrahnya itu, berpindahnya atau ibadahnya semata-mata karena ingin mencari dunia. Nah, ini jelas kada? Kenapa jadi pindah? Handak berjualan. Di sana banyak orang datang berkumpul. Jadi unda handak sambil berjualan, sambil berjualan. Sambil tuh ya kalau dan, ya kalau dan, ya kak. Nah, ini. Namun niatnya bercampur sambil berdagang. Nah, ini nih, sambil bercari. Nah, di sini nang rajin berubah guru suka. Pabila dagangannya kada payu, pindah ke banua asal. Rumahnya kosong, ya kan? Guru didustai. Ulun ruai, handak pindah ke sini beulah rumah, handak mengaji lawan andika, han. Doakan haja lakunnya. Sakalinya rumahnya hibak lawan kalelawar, urangnya kadada habarnya lagi. Kanapa? Karena inya kadada bisi usaha di sia. Tujuannya handak bausaha. Usaha kadada, macet jalannya. Nah, ini semua adalah niat. Ulun kada menyinggung siapapun kada. Ini keterangan hadis. Bukan menyinggung, masa kita bakawan basasinggungan. Kita bakawan tu kan bacekcokan aja. Artinya sikung mecek, sikung mecok. Taliur keduanya. Ya, masing-masing niat itu tadi, Dul. Kalau Guru Adul pindah misalnya ke Sekumpul karena Guru Masdar, datang Guru Usup karena bakawal Guru Usup, ya, Guru Masdar kada dihereni lagi, obah ngarannya niat. Jadi berarti Guru Usup bukan was-was, kada. Guru Adulnya nang kena was-was. Nah, itu supaya kita perhatikan masing-masing niat kita kemari itu apa. Aku niat kemari handak jadi kaum langgar. Jadi kaum. Nah, yuk, bujur-bujur jadi kaum. Ini sekalinya jadi kaum maruh jadi langgar guring. Kaum siapa itu? Kaum tu menjaga langgar, ini nang menjaga langgar kehilangan tasbih. Lamun kehilangan tasbih tu kan guringnya kan nyanya banar. Dunia yusibuha, yang akan dicapainya. Ini ada niatan orang nah baibadah handak dapat dunia nang cagar dicapainya. Itu umum dunia tadi, napakah? Lalu dijelaskan lagi kepala dari dunia. Dunia itu kepala. Apa kepalanya? Munnya kepalanya masuk, biasa napa tak? Munnya kepalanya masuk, anu patangahannya napa? Hah? Kada kawa umpat. Sudah kepala masuk, kalau nak menunjul terus ditahan. Tuh, dokter alim tahu kan? Ini hari ini dokter banyak banar samotoran datang. Nak umpat mengaji. Awimra'atin yankihuha, atawa gadis, atawa nini. Banyak bini-bini kah? Ai, kenapa jadi nini jar? Inya kalu lalawanannya kai. Ada kisah dokter, anu, dokter apa? Dokter Abimayu ya, ada. Kisah bini-bini bakti lawan kuitan. Nah, karena jar dokter Yuli tadi, artinya surga di bawah telapak kaki. Jadi si bini-bini ini bakti dengan umanya. Abahnya udah meninggal duluan, dipanggil Allah. Kemudian datang urang umur 100 tahun, laki-laki. Datang meminang lawan bini-bini nang 16 tahun nah, maka cantik. Ujar umanya, "Loh, nang tuha tu Loh ai umurnya. Lamun sanjatanya kada tentu." "Mau kah andika?" Ujar nang anak, "Ulun tasarah hampian aja, Ma ai." Ham, lihati urang bahari. Tasarah uma, kawin. Limbah kawin ngaran nang tuha tadi, malam malihat nang 14, hanyar malihat siup sudah. Nang jadi siup mintu, dokter ai. Lah, menjapai anu, ka dada. Maraba. Nah, raba-rabanya atinya. Jadi maraba di ati. Ini git siapa? Urang tuha. Ujar bini-bini nini, samalam git uma, wahini git pian. Ujar kaini, turun tulang tangan. Nah, neneknya. Ini git siapa? Samalam git uma, wahini git pian. Turun sampai ke sasaran. Ini git siapa? Samalam git uma, nang sakarang git pian. Kajajadian katawa, mati takajut. Mandadak serangan jantung. Apa kabar? Siapa waris? Waris siapa? Bininya mawaris. Nah, gunung balum runtuh, duit dapat paling sugihan. Nah, itu kalau urang manurut uma, pasti sugih. Hah? Kisah itu terjadi, amun pian tak tahu, berjalan seluruh dunia pasti ketemu. Pasti ketemu. Apa Guru Masdar kalau mau tertawa nih, ada apa pikiran? Guru Masdar ada pikiran apa nih? Raba-rabanya atinya, dadanya. Baik, Bang. Samalam git uma, wahini git pian. Samalam rasa ulun nang berzikir, wahini pian nang manulungi. Itu artinya berbalik, sasudah makrifat kepada Allah, samalam saurang nang bagarak badiam. Sakarang Allah manggarakakan mandiamakan. Obah. Kembaliakanlah hak kepada yang punya haknya. Jadi itu raramian, tapi ada maknanya. Sebab nahu memadahkan wa harfun jaa li ma'nan, satu huruf ada hikmahnya. Kalau orang niatnya dunia, pindah ka Martapura handak bausaha. Pabilanya kada bisi usaha atau usahanya macet, iya tah. Bulik ka banua. Nya kada laku dunianya. Lamunnya niatnya kawin pang, bini-bininya di situ kadada lagi. Di situ kadada lagi bini-bininya, baalih pulang. Mambarak burung nang tarabang, akhirnya tasumbalih. Ada jua lah di antaranya senang, kanapa lawan jadi pindah, nyawa jar ka situ, ka Gang Hijrah situ, napang ja si Yati pindah jua ka situ. Ini misal banar aja. Ada bisi pacar, pacarnya pindah, umpat pindah jua. Dalas bajual salawar. Asa batatai rumah lawan pacar. Niatnya pacar. Anu kompasnya nih. Nah, kalau dunia, apalagi bini-bini itu nang diniatakan ibadah. Wa hijratuhu ila ma hajara ilaih. Tuhan kabulakan jua. Tapi Allah dan Rasul tadi luar biasa hasilnya. Lah, kalau bini-bini ini, kalau sudah beranak tujuh, bini-bini anaknya tujuh, coba lihat ya pian muntungnya. Muntungnya nah. Kada adil aja kan berdiri. Kalau sudah bini-bini, anu beranak tujuh ikung, nah muntungnya. Muntung ini nah. Sini adakah dokter ahli kandungan? Balum. Tunggu giliran. Kena ada ulun batakun berapa hari mau obres surang sehari. Berapa ikung nang minta obres, nang berot-berot tu nang minta bujuran. Hari-hari menjapai lagi surang aja kali ya. Ini kita wan nahuna anil munkar wal hafidhuna li hududillah. Dapat jua jadi Allah Ta'ala ni mangabulakan niat urang. Borongan pang, pertama makrifat, nang kadua parak guru, nang katiga dapat bini, nang kaampat ada usaha. Dibari Tuhan kaampatnya. Nah, bah ni ngarannya pamborong, pamborong niat. Tapi mau kah masyrik magrib takarubut? Ulun batakun. Masyrik wan magrib takarubut mau kah? Hah? Hah? Mun basambung mau, takarubut kada mau. Jadi kada kawa. Allah dan Rasul kada kawa disatuakan dengan dunia dan bebinian. Kada kawa, dicampur kada kawa. Harus satu aja. Nah, macam apa? Guru Seman baucap, setiap orang yang menanam banih, pasti di samping banih ada rumput. Bujur kada? Kalau menanam rumput, tidak akan banih tumbul di sampingnya rumput. Bujur kada? Artinya kalau niatnya Allah, pasti kaya di dunia. Kalau niatnya dunia, lepaslah Allah. Jadi lamun handak dapat dunia akhirat sebagaimana Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, jalannya arahkanlah niat kita kepada Allah semata-mata, wajjahtu wajhiya lilladzi tadi. Dan ilahi anta maqsudi. Selain daripada jiwa kita tetap tenang, ya kan? Dan hidup kita sangat senang. Ada waktu sedikit lagi lah. Qala sallallahu alaihi wasallam, "Aktsaru syuhada'i ummati ashabul furush." Farsy itu, farsy. "Wa rubba qatilin baina saffaini, Allahu a'lam niyatahu." 99% umatku yang mati syahid adalah meninggalnya di atas tilam. Hanya 1% yang mati meninggal di medan perang. Jadi artinya bukan yang disebut syuhada itu orang yang mati di medan perang, tapi kebanyakannya 99% mati di atas tilam. Siapa? Wali-waliullah yang udah uzlah dan udah khalwat, tidak lagi dia menghadap masyarakat, hanya di atas tilam. Kalau sewaktu tamu datang, dia di atas tilam, tamu datang di sekitarnya. Sampai dia meninggal pun di atas tilam, maka itu adalah syuhada yang besar. Luar biasa orang yang udah ashabul farsy ini, dia berjuang melawan musuh yang paling berat, yaitu nafsu. Kalau nang itu manusia, kawa dibunguli. Kalau nafsu, inya nang membunguli. Kawa mangalahakan nafsu, yaitu dengan uzlah dan khalwat di rumah. Mati. Coba lihat guru-guru kita, riwayatnya asalnya berkumpul-kumpul-kumpul, akhirnya kada tapi seruan lagi. Akhirnya urang mati mendoakan di rumah aja. Akhirnya urang basaruanan mendoakan di rumah aja, membari duitnya aja. Maumpatakan duit aja. Aja sampai itu, sampai ini semua orang mau menjadi syuhada illah nang bujur-bujur. Arwah umaku dangsanak aja datang, kada kawa ya gitu. Kemanakan datang, anda haur. Napa kada digawi sidin mun sedih? Napa kada dibaca sidin? Sampai sidin minta cetakakan Quran saling tunulan hurufnya. Quran supaya membaca kada bakaca mata. Burdah, oh, tulisannya minta fotokopiakan. Nah, amalan teh teman, sekalian tawassul dan sebagainya itu dihigasin aja. Gitu. Kada tahu sampai lamari makan dalam kamar. Masih bamasak buat sidin dalam lamari situ. Tahan aja 3 hari 3 malam. Iwak karing 3 hari 3 malam, dasar banyaman ya. Nasinya ada gawe ini termus. Ya Allah. Ujar nang kamanakan nih, "Mak, nasi panas nih." Jar sidin mun panas, kada kawa dimakan. Nang kawa dimakan tu nasi dingin. Kada tapi tetap dingin. Pahabisannya ya Allah, wapres saja mengirimi karangan bunga, ikut berduka cita, tapi sambil ketawa. Adalah bini-bini nang dapat karangan bunga mati, beberapa orang nang mengirimi karangan bunga, bini-bini orangnya ada lah. Hah? Kada terdengar di Martapura, hanya arwah uma. Padahal sidin kada bisa nang bagaul-gaul lawan urang, kada bisa. Lepang sidin ada urang mulutan, sidin kapala mulut. Ada urang batahlil, sidin kapala tahlil. Kada. Kalau urang udah makrifat kepada Allah, nang kaya itulah sudah. Tuhan bajanji, "من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة." Ada di ayat lain, "إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا." يعني ألقى الله في قلوب المؤمنين مودة لهم. Siapa laki-laki bini-bini yang beriman dan beramal saleh, Allah Ta'ala melontar di hati orang lain jatuh cinta, tebrusuk cinta kepada inya. Urang banyak senang, banyak cinta lawan inya. Lagi inya hidup dikasihi urang, sampai inya meninggal, ya Allah. Coba aja kena. Bupati nih dikasihi urang, mati kena sidin, pokoknya semunyaan kantor puang. Kena, coba ingatakan sudah boleh mati bupati nih kantor kena, kantor tutup asal hari Minggu. Mun hari Jumat buka kantor lo berarti lah. Dialih ja pang, Jumahat parai, Minggu jalan. Masya Allah, ini Rasulullah menyatakan kepada kita, jangan dikira urang nang jago-jago, nang membawa kuda, nang membawa segala senjata, anu, batimpes lawan urang kafir, nang itu nang hebat, kada. Nang hebat ini urangnya kuhul-kuhul di atas tilam, kada saruan lagi, kada kaluar lagi, urang aja nang datang mehelangi, mun sidin kawa bangun-bangun, sidin kawa duduk-duduk. Ya kalo, nah datang nah, makan dulu urang di sebelah, datang lawan sidin, dihibur sidin bakisah Palui, kanapakah, pokoknya urang bulik dari rumah sidin kada bajajak di tanah. Kanapa? Karena basandal. Inilah urang-urang bujur-bujur syuhada Allah yang besar, yaitu inya menang melawan hawa nafsunya. Yang musuh besar adalah jihadun nafsi ini. Masya Allah. Banyak, ujar Nabi, urang-urang nang dibunuh di antara dua saf, kafir dan muslim, tapi Allah tahu niatnya. Maksudnya, kebanyakannya orang pejuang-pejuang nang merabut kemerdekaan dan sebagainya, niatnya itu adalah untuk pangkat, atau untuk supaya dipadahkan urang jago, atau kata-kata sekarang adalah menuntut jasa. Itu nang terbanyak, bukan wajjahtu wajhiya lilladzi, bukan ilahi anta maqsudi. Baca idza waqa'atil waqi'ah, laisa liwaq'atiha kadzibah, khafidatur rafi'ah, niatnya mudah-mudahan sugih. Baca pulang manaqib Siti Khadijatul Kubra sebulan sekali tanggal 11 supaya sugih. Dunia kada ada. Dunia kada ada. Hah? Dunia kada ada. Nang terbanyak ini kompas nang salah. Hah? Baca maulid, minta ijazah maulid, udah dapat ijazah, minjam kasetnya, kemudian menurut lagunya, kemudian mengumpul kawan-kawan, kemudian untuk saruan. Limbah saruan napa? Maurak lagu. Maurak lagu napa? Sapiring nasi kada bayar. Saban malam bulan Mulud makan kada bayar. Red. Di sana mambuka pulang, situ mambuka, lalu adu lagu. Siapa nang pambagusnya lagunya, pambagusnya terbangnya, itu nang laku. Nang laku sombong, nang kada laku sehari. Terjadi permusuhan antara dua grup maulid ini. Nah, karena apa? Kompas bukan wajjahtu wajhiya lagi dan bukan ilahi anta maqsudi wa ridha. Semua itu adalah sumbernya daripada tidak ada mempunyai syekh murabbi mursyid. Kalau orang punya syekh murabbi mursyid, dia tidak bergerak kecuali perintah gurunya. Kalau dia bergerak, baru datang kepada guru, bagus saja kah ulun membaca anu di rumah bekumpul-kumpul, itu ngarannya minta tekenan, bukan minta musyawarah. Urang musyawarah itu sebelum dikerjakan sesuatu. Kalau udah dikerjakan itu minta akuri. Berarti itu memerintah guru, bukan minta izin dengan guru. Itu ada perbedaan antara memerintah guru dengan minta izin akan guru. Sebelum dilaksanakan sesuatu, nah, lebih dulu minta izin. Kalau udah dikerja, baru itu namanya bahabar. Nah, jadi urang itu bakarja kada bisi guru. Apabila kada bisi guru, man lam yakun lahu syaikhun fasyaitanu syaikhuhu. Itulah yang dimaksud dalam Quran, afamanittaba'a ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala qalbihi wa sam'ihi wa basarihi. Berat urusannya ini. Berat urusannya, banyak manusia yang baguru hawa nafsu. Bukan baguru nang bujur-bujur, banyak kan. Nang terbanyak lagi guru supaya gurunya tuh kawan. Ujar kawan dudukan badua batiga malam, dudukan badua batiga anu siang. Macam apa lamun kita ini akur? Ya kan? Limbahnya akur, kerja. Limbah kerja, hanyar bapadah lawan guru. Anu, guru ai, ulun mangarjai ini nah. Bapandiran lawan kawal batiga, jadi ulun laksanakan ya. Anu, mohon doa restunya. Nah, itu ngarannya maatur guru atau menjual guru. Nah, itu. Jadi gurunya siapa? Kawan. Nah, itu nang terbanyak maka itu. Oleh sebab itu masih barakah. Kadada faedah, kadada berkat sama sekali. Man lam yakun lahu syekhun fasna. Urang bahari itu nang ditakuni guru nyawa siapa? Artinya nang manyuruh nyawa kaya ini nah siapa? Nyawa nih maajar, nang manyuruh maajar siapa? Kasian urang kasakitan diajar. Nang manyuruh tu siapa? Apa ulun bapikir-pikir ja, asa bagus haja ulun gawi. Ham, baguru pikiran ngarannya. Bah, macam apa? Mun sudah tahu salah, ada bujur-bujurakan nah. Dimapa bujurakannya? Nah, iya tadi. Nah, kada maulang lagi. Kada maulang. Kada babarkat ikam kalau guru itu diperalat, kada babarkat. Tunggu aja guru menyuruh. Apalagi ibarat majelis itu pahumaan. Sudah ada pahumaan nang nyata-nyata pahumaan itu subur. Kanapa baulah pulang pahumaan nang lain belum tentu subur? Pertama manyaingi, nang kadua ada niatan lain. Jelasnya mau menyamai paguruan. Gawian guru tadi samainya. Kalau sudah imam lawan makmum sama berdirinya, siapa imam, siapa makmum? Tidak ada berjamaah lagi. Kalau tidak ada berjamaah, apa hadis Nabi? Wal furqatu adzab. Itu siksa. Lihat Guru Sunan Jalil, tadi lah maajar lagi. Mbah sudah maajar Guru Sunan Mulia. Hah? Adakah maajar lagi? Kan ada lagi. Nah, urang baadab tu ngarannya balajar akhlak. Ini hanyar ngaji 2 bulan, sudah baulah pesantren, guru sorong aja balum baulah palatar. Inya sudah baulah pesantren, laju banar buka. Iyalah, itu pang tadi. Kalau ada perumahan tak sudah bagus, subur, bakurubutan di situ aja. Paliharaan itu aja sama-sama, menanamnya sama-sama, memutik sama-sama, mairik sama-sama di situ. Kada usah lagi ya baulah-ulah pulang perumahan dua, tiga, empat buting. Hah? Itu ngarannya memecah belah. Kacawali pahumaan nang sudah ini, anu, napa ngarannya tah, bahama. Tahu kah hama? Pahumaan nang ada nih bahama, banyak hamanya sudah. Artinya banih itu kada baisi, artinya kada babarkat lagi. Nah, lamun sudah kada babarkat lagi pahumaan nang ada, harus kita membangun pahumaan nang baru, nang artinya bersih, bujur-bujur tidak ada campuran-campuran. Jangan ada nang makai pupuk. Kan pupuk itu kan kimia. Kimia itu ki. Nah, kalau sudah itu tahu Alinuddin. Kimia, kimia itu takuni dokter racun. Jadi kalau sudah baras ba pupuk ada racunnya. Tikus makan racun, limbah makan racun tikusnya mati, lalu bahera bakamih, kamihnya lawan tahinya ada racun. Apa habar kita? Mun takena tangan tamakan mati jua. Gara-gara pupuk. Sayur-sayur bapupuk, pupuk kimia. Kimia itu napa? Ujar jua aku kada tahu. Cuma karena dunia apabila dipupuk nitu hasilnya banyak, nah, kada tahu kisah babahaya lagi. Bahaya kada bahaya, nang penting banyak hasil. Nah, ini tugas kesehatan menyampaikan. Nah, ulun ya kira-kira membantu aja. Janganlah makan banih nang bapupuk, sayur bapupuk. Iwak dan ikan, makanannya dijaga. Kalau makanannya iwak nitu nang menyebabkan alergi, begitu kita makan iwak nitu, ya, ya. Nah, banyak makan iwak nitu, taberubut, gatal. Nah, iwaknya makanannya nang gatal-gatal. Maaflah kalau ada inguan iwak makanannya nang gatal-gatal. Itu. Jadi jangan tahu asal dapat duit, pikirakan ini membahayakan urang kah kada kah, entah. Ini kena kada tahu asal dapat duit, biar urang babahaya. Sorang sugih, urang kasihan. Ya. Coba ayam di atas, iwak di bawah. Behera ayam, tahinya dimakan iwak. Iwaknya manusia nang mamakan. Siapa nang pintar, siapa nang bungul? Pertanyaannya, siapa nang pintar, siapa nang bungul? Ayam di atas, iwak di bawah. Ayam behera, iwak makan tahinya. Si iwak dimakan oleh manusia, siapa pintar, siapa bungul? Ayo. Iwak-iwak nang pakai kaleng, sarden dan macam-macam, itu ada pengawet. Pengawet itu kimia jua. Ya. Nah. Urang bahari umur panjang-panjang, bungkuk-bungkuk, karena kadada minum nang bakaleng, kadada sama sekali mamakan nang bakaleng, maksudnya kadada nang kaluaran pabrik. Bahari kadada pabrik. Jadi urang bahari tuha-tuha, umur sehat-sehat, bungkuk-bungkuk. Ya kan? Sebab kadada nang bacampur-campur kimia. Nah, wayah ini ya Allah. Obat sakit kepala aja ini berapa macam. Adakah di sini nang badagang apotek? Adakah? Nang bajual apotek, coba berdiri satumat. Aku nak batakun obat sakit kepala, kepala di atas. Berapa macam? Ratusan aja dokter kan. Itu kepala di atas aja, belum kepala di tengah. Kalau kita lalakian ini bisi kepala tiga. Kepala di atas, tengah, kepala lintuhut. Udah kepala lintuhut, saya tidak mau banyak jalan, nanti saya susah. Udah kepala yang di atas, saya tidak mau banyak pikiran, nanti saya pening. Ujar kapala di tangah tidak tahu banyak pikir, berjalan tahu nyaman. Jadi siapa nang handak nyaman aja, kapala butuh. Dak nang nyamannya datang duduk tuntung bulik. Lalu urang mulai asal memberati utang ini siang malam begawi benyamuk, beulat, beular macam-macam sampai jadi barasih tuntung langgarnya siang malam. Tukang begawi mikirakan nasinya, tukang begawi mikirakan iwaknya. Tuntung makan nasi sampai seberapa 12 malam mikirakan napa wadai kalau tukang begawi. Nah, paham lah. Pikirakan, wah, tukang kami ini katuju berokok, rokoknya napa? Ada garam-garam, ada napa pulang, Sempati, ada napa pulang, ada Sampoerna, tukarakan katiga-tiganya gasan tukang. Nang lain nang banyak-banyak datang duduk tuntung bulik sudah ai. Tapala butuh. Kada kawa, kada handak banyak pikir, kada handak banyak bajalan. Tahu nyaman. Itulah dia. Kutakuni dokter nih barataan. Jar dokter, nyawa ini tahu handak baik aja. Tahu handak baik aja. Nasihat dokter kan diturut. Nasihat dokter kan diturut, handak baik, nasihat dokter diturut. Pang gimana? Kada mau baik. Handak alim, nasihat guru kan diturut, bagaimana handak alim? Qala ta'ala, "In yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma." Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala menjadikan niat kita di dalam niatnya orang saleh dan mengumpulkan kita bersama mereka dunia akhirat. Amin, Allahumma amin. Ampun maaf lahir batin, tolong doa mudah-mudahan Allah menyembuhkan segala penyakit kita dan muslimin muslimat dan memberikan umur panjang dalam keberkatan. Amin, Allahumma amin. Semoga Allah menyudahi akhir kalam kita dalam kalimah pembuka surga, yaitu La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haqq alaiha nahya wa alaiha namut wa namut, insyaallah ma'ana aminin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahyina alaiha ya hayyu, wa amitna alaiha ya mumitu, wab'atsna biha ya ba'ithu, warfa'na biha ya illa man atallahu biqalbin salim. Allahumma astur uyuba muallimi anna wa la tadhhab barakatihim anna. Allahumma astur uyuba muallimi anna wa la tadhhab barakatihim anna. Allahumma astur uyuba muallimi anna wa la tadhhab barakatihim anna. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma kun lana wa la takun alaina. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi alamin. Taqabbalallahu minkum.